selline ülikooli kui aktiivse eestkõneleja roll. Et teadlane on paha tihti nähtamatu natukene. Tehakse oma kitsast teadust, ei osata seda onu Heinole, tädi Maalile arusaadavas keeles kommunikeerida ja nende samade koordinatsioonide kogude roll peaks olema ka siis kõneisikute leidmine, kas siis koordinatsioonikogude seest või väljast, aga need koordinatsioonikogud või nende arvamusliidrite näol peaksid siis suurendama seda ülikooli silmapaistvust meie ühiskonnas ja teadvustama siis ühiskonnale tehnikaülikooli võimekusi ja tugevusi siis ka välispartneritele. Ma ikkagi olen nagu suhteliselt optimistlik sellest arenguplaanidest, et meil õnnestub peagi ka see nagu tehnikaülikoolis, ütleme, otsustajatele, finantseerijatele suunatud nii-öelda nagu spetsiaalne selline portaal nii-öelda nagu käivitada, mille eesmärgiks ongi just sellist sisu nii-öelda nagu tootma hakata. Sellest oli muuhulgas juttu ka eilsel siis kommunikatsiooni üritusel, kus siis see suund, mis tegelikult kogu maailmas on, ongi see, et ka ülikoolid hakkavad ise nagu selliseks targa sisu loojateks, sest nagu selline tavameedia see väga sageli nii-öelda nagu isegi nagu moonutab neid sõnumeid, mis välja lähevad. Et see nüüd nagu...